Dewch yn ymwyddio. Diolch yn y Duw Dduw unwaith eto am y fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamserydd ofal. I ni'n gofyn ti drigarhau wrthym ac i ddod lawr ein plith. Tywalt ysbryd arno. Mynd i gofyn hyn o trwy enw ac heidiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuad. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Fydd ein cwrdd misol cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef Gorffennaf yr ail ar 15, Gorffennaf 17, am hanner awr 7 drws nesaf yn y neuad. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Dewch ni ddechrau drwy ganu Emynau 71 o arglwydd Dduw rhagluniaeth ac iachawdwriaeth dyn, ty sy'n llywodraethu y byd a'r nef dy hun. 71 gen i sefyll i'w chanu. Bydd am darlleniad o'r epistol Paul at y Galatiaid, y drydydd benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Galatiaid 3 a'r adnod gyntaf. O y Galatiaid ynfyd, pwy a'ch llygad dynodd chwi fel nad i fydd heich i'r gwirionedd, i ba rai o flaen ei llygaid y potriadwyd Iesu Grist wedi groesoelio yn eich plith, hyn yn unig a wellysiaf ei ddysgu gennych, a'i wrth weithredoedd y ddeddf y derbyniasoch yr ysbryd yntau wrth wrandawiad ffydd. A ydych chwi mor ynfyd, gwedych chwi ddechrau'n yr ysbryd a berffeithir chwi yr awr hon yn y cnawd, a ddioddefaswch gymaint yn ofer, os yw ofer hefyd, yr hwn gan hynny sydd yn trefnu i chwi yr ysbryd ac yn gwneithio'r gwirthiau yn eich plith, a'i o weithredoedd y ddeddf neu o wrandawiad ffydd y mai. Megis y credodd Abram i Dduw ac y cyfrifwyd iddo'n gyfiawnder, gwybyddwch felly mae rhai sydd o ffydd, y rhai hynny yw plant Abram, a'r ysgrythyr yn rhagweled mae trwy ffydd y mae Duw yn cyfiawnhau y cenhedloedd, a rhag fyneglodd i Abram gan ddywedyd yno ti y bendithyr yr holl genhedloedd. Felly gan hynny, y rhai sydd o ffydd a bendithyr gydag Abram a ffyddlon, cynnes cynifer ag sydd o weithredoedd y ddeddf, dan felltith y maint, cynnes ysgrifennwyd melltigedig yw pob un nid yw yn aros yn yr holl bethau, a ysgrifennir yn llyfr y ddeddf yw gwneithio'r hwynt. Ac na chyfienheir neb trwy'r ddeddf ger bron Duw, eglir yw o blegyd y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. A'r ddeddf nid yw o ffydd, eithir y dyn yma a wna'r pethau hynny a fydd byw ynddynt. Crist a'n llwyr brynodd oddi wrth felltith y ddeddf,
gan ei wneithur yn felltith trosom. Cynnes y mae yn ysgrifenedig, melltigedig yw pob un sydd yn nghrog ar bren. Byddai bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod gerdd y fron yn dod trwy enw, trwy hyddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni yn diolch am bob un cyfle i ddod i geisio dy wyneb, i ddod i'th di ac i ganu dy glodydd ac i ystyried ffordd iachawdwriaeth ac yn gofyn o Dduw a bydd y pethau hyn yn bob peth i ni. O Dduw, na fydd unrhyw beth arall yn tynnu'r pethau yma i ffwrdd o'r man pwysicaf yn ein bywydau yn ein hyneidiau. Y bydd yr efengil, y bydd ein gwaredwr, y bydd ein Duw ar orsedd ein cylonau ni. Ac o Dduw, y byddwn ni yn dymuno gyda'n holl nerth i dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Ac felly o Dduw, ni'n gofyn ti'n helpu ni y prynhawn yma byddwn ni yn gwybod rhywbeth am wir addoliad. O Dduw, madden ni mor aml bod ein haddoliad yn oeraidd, ein bod ni'n crwydro yn ein meddyliau mor aml. I ni'n caniatáu i bryderon y byd i ddod i mewn ac ystyried prysurdeb wythnos arall. Ac o Dduw, mor aml i ni wedi anghofio ein bod wedi dod i'th di, i geisio dy wyneb, i ganu dy glodydd, i ddyrchafu dy enw, i dyddoli di ac i geisio gwneud hynny mewn ysbryd a gwirionedd. Ac felly o Dduw, ni'n gofyn i ti'n helpu ni. Helpa ni beidio teimlo'n gorfforol flinedig. Helpa ni beidio caniatáu i'n meddyliau grwydro o Dduw. Helpa ni fod yn ddisgybliedig i ddod i'th di ac i frwydro i geisio dy wyneb di, i ganu dy glodydd, i ddyrchafu dy enw. O Dduw, i ni'n ymwybodol mai brwydr yw y bywyd ysbrydol ac ei fod yn frwydr i sefyll ac i fod yn ffyddlon. Mae nid mater o digwydd yw'r pethau yma, o Dduw, rwy ti wedi rhoi yn erth i ni. Mae'r gallu wedi rhoi i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. A madden ni felly ni'n esgusodi'n hunan mor aml. Pam i ni'n adael di lawr. Madden ni o Dduw ein bod ni wastad yn troi nôl ac yn meddwl, wel, fel hyn ydw i. O Dduw, trigar hawrth ddim. Ar gyhoedden ni o hyn. Gad i ni sylweddoli ei bod angen yr ymdrech hynny. Ond y fod wedi rhoi y nerth sydd ei hangen. Ac felly hyd yn oed, wrth i ni ddod i'th di, yr ymdrech sydd rhaid i ni wneud, i ni roed yn holl nerth, i dy ddyrchafu di, i dy geisio di, i dy foliannu di. Ac o Dduw, wrth wneud hyn, y bydd ysbryd yn dod lawr, ac yn ein erthu ni fwy, ac y byddwn ni'n teimlo dy bresenoldeb, dy agosatrwydd yma yn ein plith, ac ar hyd a lled o wlad lle mae'n rhai yn ymuno gyda ni. Ac os nad yn ymuno nawr, pryd bynnag y byddant yn ymuno, byddi di yn bendithio o Dduw, ac y cawn weld, y bydd na ffrwyth i'r llafur yma, y bydd yna rhai yn dod o Dywellwch i oleuni, ac yn dod i gredu. Madden ni o Dduw bod gymaint o adegau ni, falle ddim yn disgwyl mwyach. I ni'n dod, ddim yn disgwyl pobl i ddod i'r oedfa. Ni ddim yn disgwyl unrhyw newidiadau yn ein dinas ni, yn ein stryd ni, yn ein teuluoedd ni. O Dduw, rhoff fydd i ni i ofyn pethau mawr ac i ddisgwyl pethau mawr. Felly o Dduw, gad i ni deimlo cyffyrddiad o'r nef, awel o'r nef. Gad i ni fedru tystio dy fod wedi bod yma yn ein plith yn ystod yr oedfa hon ac y bydd ydy'n cadw'r un drwg i ffwrdd. Bendithio ni nawr diogela ni, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni gan i Emynau 341, Arglwydd Iesu, llanw deglwys ath lan ysbryd di dy hun. 341, gen i sefyll i'w chanu. Testyn o Galatiaid, y drydydd benod, a'r drydydd adnod ar 10, adnod 13. Galatiaid 3, adnod 13. Crist a'n llwyr brynodd oddi wrth felltith y ddeddf gan ei wneithir yn felltith trosom, canis y mai yn ysgrifenedig, melltigedig yw pob un sydd yng nghrog ar bren. I'r Efengyl, gael ei ffrigethu yn eglur a phwerus yma yn ein gwlad. Mae'n anodd dychmygu yn dwi heddi pynhaw yma. Bod adeg pan oedd na bobl oedd yn pregethu ac yn pregethu'n ffyddlon ac yn pregethu'n eglur ac yn bwerus ac wedi bod dros lawer o ganrifoedd. Ond teg dweud, wrth i bob degawd fynd heibio ers yr ymweliad diwetha o'r nef, ers y diwygiad diwethaf, mae gwanhau yw'r dystiolaeth. Ni'n gwybod mae hynny yn digwydd, ni'n gwybod mae dyna yw hanes yr eglwys, wrth i bob blwyddyn fynd heibio ac i wrth edrych yn ôl dros y blynyddoedd, ni'n gallu gweld mae gwanhau. Dyna beth sy'n digwydd os nad ydyn ni'n agos at bresenoldeb Duw, fe fydd na oeri ac fe fydd na wanhau. A mae'r dystiolaeth yn gwanhau. Mae'r eglurder yn gwanhau ac falle bod y haws i weld y gwahaniaeth ar ôl bob degawd. I chi gallu edrych nôl dros degawd ac yn gallu gweld, wel, am ddirywiad. A dyna be fydde hanes Cymru yn sicr, falle, mas o bob gwledydd yn mhob rhan o'r byd, siwr o fod, na fydde na hanes fwy trist na hanes Cymru. O feddwl yr hyn oedd yn digwydd yma yng Nghymru, i feddwl beth sydd yna bellach. Bod y dirywiad wedi weld dros ganrif nawr yn diwedd, mae dros 120 o flynyddoedd, felly 12 degawd.
Ac dychmygwch yr eglwys a'r gwir ffyddlon, yr rhai oedd ar ôl, oedd yn dyheu am y pethau iawn, ac efallai gwybod rhywbeth am y pethau iawn, yn edrych nôl dros y ddegawd a fi ac yn gweld mor bell yr oedden nhw wedi mynd. Falle chi'n meddwl 1914, 1924, 1934 wrth i'r eglwys a rai ffyddlon nawr. Nid y rai oedd yn barod wedi dechrau colli'r weledigaeth, ond y rai ffyddlon, lle chi ddychmygu'r cwrdd gweddi ar ddiwedd y flwyddyn. A'r wylo, a'r dagrau, a'r dyheu, a'r pledio oedd yn digwydd. Ac yn y 40au, a'r 50au, y rhai ffyddlon, ac oedd yna rai ffyddlon, doedd yn y 50au a'r 60au, ond oedd y diriwiad yn anferthol, ond falle oedd yna rhyw fath o ymweliad fach, rhyw gyffyrddiad yma yng Nghymru, ond ddim wedi cyffwrdd llawer iawn, ond oedd e wedi cyffwrhau, ac efallai meddwl, yw'r arglwydd ar fi'n dod, ond yn gweld yn gyffredinol yr oedd y sefyllfa'n gwanhau ac yn dirywio degawd ar ôl degawd, a'r dystiolaeth yn newid. Byddai'r neges yn newid, oedd yr addoliad yn newid. Dyna beth sydd wedi digwydd. Chi'n gweld e, yn sicr yn y 60au a'r 70au, yr oedd pethau'n dechrau newid yn y 70au. Un o'r eglwysi byddwn ni'n sefyll gyda blynyddoedd yn ôl. Dwi'n cofio'r pethau ofnadw oedd yn dod mewn i ambell i gapel. A'r gweinidogion yn caniatáu'r peth. Yn y 70au. Ond oedd yr diriwiad yn erchyll pryd ni. Fi'n cofio clywed mewn un cynadledd, y pregethwr yma'n pregethu, ac oedd ni'n meddwl, wel, am hyder oedd ganddo fe i pregethu'r peth yma, oedd yn digwydd o'i flaen i lyged, o flaen o'r rhai oedd yn ei gynulleidfa fe. Wel, gwrthwynebiad oedd. Tuag at hynny. Oedd yna yn y 70au. Mae'r diriwiad yn digwydd yn diwedd. Y cyn sylweddoli bydd y nifer fawr o gapeli wedi troi y neges ben i weired yn llwyr. Cyn i chi sylweddoli bod wedi digwydd. Yn defnyddio'r un terminoleg, yn defnyddio'r un Beibl hyd yn oed, falle'r un llyfr Emynau i ddechrau gyda, ac wedyn ychwanegu y llyfr Emynau, ac yn newid ambell i air yn y Beibl, ac yn neges y bregeth yn newid, ar amser y neges yn newid, ar dôn y neges yn newid, ac yn dod yn fwy o sgwrs, ac yn fwy o ddrama falle, ac yn fwy o ddarlith. Ac chi'n gweld y diriwiad, yn mynd o ddegawd i ddegawd, ac mwyafrif llethol ddim wedi sylwi bod wedi digwydd. Dyna yw hanes yr eglwys wedi bod. A mae 120 o flynyddoedd wedi mynd heibio. A be ni'n gweld yw bod yr holl beth wedi dirywio. Ac wrth i'r diriwiad digwydd, mae'r crefydd, efengylaidd, yn mynd yn fwy allanol. Dyna wastad sydd yn digwydd. Mae'r neges yn mynd yn fwy, mae'r grefydd yn mynd yn un fwy allanol gweledol. Mae yna fwy o bwysau ar foesau, ar weithredoedd da efallai, ar helpu'r gymuned, ar helpu'r tlawd. Pethau sydd yn gyfan gwbl gywir i'w wneud, ond nid dyna yw Cristnogaeth. Ond yn raddol bach, fe newidodd e'n do, fe newidodd e, ac chi'n gweld oedd y neges yn newid, oedd y pwyslais yn newid. Yn y pulpit, mi fydd y pregethwr yn pregethu ac yn dweud, mae'r rhaid i ni ofalu am ein gilydd, mae'r rhaid i ni ofalu am y capel, rhaid i ni ddod â pobl i fewn, rhaid i ni ofalu am y rhai ynghenus, rhaid i ni feddwl am y trydydd byd, rhaid i ni wneud yr holl beth yma. Ac wrth gwrs, doedd neb yn gallu dadlau gyda fe, ond doedd neb yn fodlon dweud, nid yr efengil yw hwnna. Neb yn fodlon dweud. Ac wedyn beth oedd yn digwydd yn raddol bach oedd pobl yn dweud, wel os i ni eisiau cadw'r pobl ifanc, mae rhaid i ni cael caneuon a tonau a maen nhw'n hoffi, achos dyn nhw ddim aros, ac felly newidwyd y canu, newidwyd y tonau, newidwyd yr offerynnau, deithbwyd a fwy o offerynnau mwyn cadw'r pobl ifanc. Ac yna maes o law, beth wnaethon ni? Bwyd! Dyna be newn ni, fe newn ni roi bwyd i bobl, fe newn ni roi partion iddyn nhw, fe newn ni pob math o bethau, fe newn ni clybiau pêl-droed, fe newn ni clybiau gwnïo, gwau, pob math o bethau, mwyn cael pobl i ddod mewn, gwersio pob math, mwyn cael pobl mewn i'r capel o leia, a mae'n swndio mor dda yn diwy. Mae 10 awr all yn mynd. A beth yw'r neges sy'n cael ei ffregethu wedyn? O, fydd yr rhain dweud, ni dal yn efengyledd, ni dal ydyn, ond ni dod o gymaint o bethau eraill mewn. Mae'n wir yn anodd gweithio mas os yw yn efengyledd a'i ffeidio. Mae'n wir yn anodd gweld y gwahaniaeth rhwng yr eglwys ryddfrydol a'r eglwys sydd ddim yn credu fawr ddim.
A'r eglwys Efengyledd ac yn sicr o ran bywyd ac addoliad, i chi'n meddwl beth sydd wedi digwydd, ond beth sydd wedi digwydd yw hyn. Y pellach i ni mynd o ddiwygiad, mae'r dirywiad yn gweithygu o flwyddyn i flwyddyn, o ddegawd i ddegawd. Ac edrychwch ble ni nawr. Fydd na lawer yn llawenhau. Tybiwn ni, bydd na lawer o bobl Efengyledd yn llawenhau i weld cyn lleed yma ar Pnawn Dydd Sul. Ond petawn ni'n dod o rhyw fand mewn, petawn ni'n dod o lot o fwyd mewn, petawn ni'n ei pob math o bethau, ac yn denu pobl mewn, bydda hwnna'n iawn. Ond os i ni'n mynd i bregethu fel hyn, yn rhoi'r neges yr Efengil, beth yw'r Efengil? Ond mae'r Efengil di hen fynd. Mae di diflannu. Does fawr neb yn gwybod, os ewch i oedfa lle mae'r Efengil fod i cael ei phregethu, mae wir yn anodd gwybod os yw'r Efengil wedi cael ei phregethu. Mae'n tipyn bach o botch i bawb. Sut mae'r dirywiad yn gallu digwydd? Sut mae'r Efengil yn gallu cael ei cholli pa mae e mor glir yng Nghaerdyw? Mae Paul yn barod wedi pwysleisio'r Galatiaid nad oes modd bendithio ei heneidiau drwy weithredoedd da, cadw'r gyfraith, gweithredoedd allanol. Mae e wedi bod wrthi yn pwysleisio'r ffaith nad yw yn bosib cael iachawdwriaeth trwy gwneud y pethau allanol. Nid yw yn dangos natur ysbrydol yr Efengil. A be ni'n gweld, dyn nhw ddim yn ei weld na i ddeall. Mae e'n dangos i chi beth yw'r gwir Efengil. Ac y pellach i ni'n mynd i ffwrdd o'r bresenoldeb Duw, i ni'n gweld mae'r dallineb yma yn mynd yn fwy. Y mae Cristnogaeth yn mynd yn fwy allanol. Gweledol, pethau chi'n neud, pethau chi ddim yn neud, fel chi'n gwisgo, pob math o bethau. Ond dwi ddim yn ysbrydol, dwi ddim yn digwydd yr enaid. Ond mae Paul wedi dweud yn glir, a mae'r ysgrythur i gyd yn glir. Mae mor eglur yng Nghaerdyw, ond mor anodd ei ddeall ei gredu. Dyma'r broblem, dyw pobl ddim yn ei weld oherwydd dallineb. Ac i ni'n gallu gweld mae'r dirywiad wedi dod i'r fath raddau, a mae'r Efengil wedi bron iawn llwy'r ddiflannu o'r wlad. Falle bod angen i ni ymuno rhai o'r saint o'r drost falle ar ddiwedd flwyddyn, neu diwedd degawd arall yn yr 20au, 30au, 40au, 50au, ac yn edrych nôl ac meddwl, wel, am ddirywiad, alle fynd yn waith. Dychmygwch petai nhw'n fyw heddi a gweld pa mor bell i ni heddi. Dwi'n yn credu fydd yna un sedd sych yma. Byddai'r rhaid pledio gyda'r ysbryd glân, tyrd ysbryd glân. Rhaid i ti o leio y tywyllwch yma sydd ar draws y wlad, ar draws yr eneidiau. Mae'r Efengil bron wedi llwy'r ddiflannu. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar Argyfwng yr enaid, yna'n ail Achubiaeth yr enaid, ac yna'n olaf angen eich enaid. Wel, Argyfwng yr enaid, Crist a'n llwy'r brynodd, oddi o'r felltith y ddedd, gan ei wneithir yn felltith trosom, canis yma'n ysgrifenedig, melltigedig yw pob un sydd yn nghrog ar bren. Nawr hyfedd, wel, dwi ddim yn rhyfedd nag yw, mae'r dallineb yma yn peri i ni fethu gweld o gwbl ein perthynas ar ddedd. Dyma yw'r broblem. Nid yw pobl yn gweld eu perthynas ar ddedd a chyfraith Duw. Mae yna gymaint yn meddwl ein bod yn gallu ei gadw. Dyma lle mae'r dirywiad wedi digwydd. Efallai ar ôl y diwygiad, hyd yn oed y rai ddim yn credu, y rai ddim yn Gristnogion. Mi fydden nhw'n gwybod, oedden nhw ddim yn gallu cadw cyfraith Duw, ond nhw'n gwybod beth oedd cyfraith Duw. Ond yma bellach yng Nghymru, mi fyddech chi bron iawn yn dweud hyn, os oedd unrhyw un yn gwybod am gyfraith Duw, mi fydden nhw'n meddwl, dwi'n gallu gadw Dwi'n iawn. Dwi'n gallu ymdrechu gadw mwyafrif o'r gyfraith. Cred y mwyafrif sydd yn grefyddol y bydd Duw siŵr yn fod yn fodlon gyda'i hymdrechion nhw i gadw'r gyfraith. Mae'n pwyso hunan yn y gloria. Maen nhw wedi creu cloria yn eu hunan ac maen nhw'n dod i'r casgliad bod nhw'n ffain, bod nhw'n iawn. Bod nhw'n llawer yn well na llawer a gan nad wedi gwneud gormod o'i le, byddai Duw siŵr o fod yn ei derbyn. Dyna'r feddylfryd, dyna beth mae'r mwyafrif yn meddwl.
Fi Duw siŵr o fod yn ei derbyn nhw ac yn fodlon gyda'i hymdrechion nhw. Dyna fel byddai'r tybion ni y llawer iawn yn ei feddwl. Maen nhw wedi creu rhyw gyfraith bach yn eu pennau hunan. Ac maen nhw wedi dod i'r casgliad, maen nhw'n ddigon hapus gyda'i perthynas a'r gyfraith yma. Mae fel rhywun yn gyrru car. Mae'n od. Dwi'n gwybod sawl Cristion dwi'n gwybod amdano sydd yn ymfalchio bod nhw'n gor-yrru, yn gyrru'n gloi. Sawl gweinidog, mae hwn yn ofnadw yn diwedd. Sawl gweinidog dwi'n gwybod amdano dros y blynyddoedd, efengyledd nawr, sydd yn meddwl bod yn dderbyniol i yrru 40 milltir yr awr, lle oedd yn 30 neu 20 nawr, neu 50 milltir. Maen nhw'n meddwl bod yn ffain, ac ar y draffordd bod yn iawn i yrru 80 a 90. Nawr wrth gwrs, i ni gyd yn ei camgymeriadau o dro i dro, ac i ni yn sylweddoli wrth edrych ar y car, i ni'n gweld, dwi wedi mynd yn rhy gloi ac ni'n rafu lawr. Ond mae yna rai yn fwriadol, yn torri'r gyfraith. A dyma'r feddylfryd, mae fel pobl mewn capeli. Maen nhw wedi dod i'r casgliad, maen nhw wedi dod i'r farn, dyw'r cyfraith gwlad am gor-yrru ddim yn ddigon difrifol iddyn nhw. Dwi'n berthnasol iddyn nhw. Maen nhw wedi dod i feddwl, wel na, dwi'n iawn, dwi'n gallu gyrru'n dda, mae gen i reolaeth dda o'r car, a dwi ar frys, ac felly os fedra i weld nad oes na gamra o fan hyn i fan draw, fi a'n gyflym. Sdim ots os wneud plentyn bach redig ar dros y lôn, neu beth bynnag, neu bod car yn dod ochr ar y lôn. Sdim ots yma, maen nhw wedi penderfynu, dwi ddim wedi digwydd hyd yn yma, ac felly fydd e ddim yn digwydd to. Dyma i chi, pobl sydd yn galw hunan yn Gristnogion, yn dod i'r casgliad fod gor-yrru'n ffain. Nawr, dwi'n mynd sôn am gor-yrru, ond be fi'n sôn amdano yw'r y feddylfryd yma bod hyd yn oed Cristnogion yn gallu dod i'r casgliad fod cyfraith yn fater o farn, yn fater o ddewis. Ac os nad yw yn siwtio fi, sdim rhaid i fi gadw e. Fe gadwa i fe o fewn fy nherfynau fy hun. Mae mor debyg ond yw e, i gymdeithas ac i grefyddwyr. Maen nhw'n meddwl am gyfraith Duw ac maen nhw'n edrych ar gyfraith Duw. Maen nhw'n meddwl, na, dwi ddim yn licio bod fi methu wneud hwn a bod rhaid fi wneud y llall. Dwi ddim yn licio bod y safon yma i'w ddisgwyl. Dwi ddim yn disgwyl. Dwi ddim yn licio hwn ar llall. Ac felly dwi'n mynd i wneud cyfraith fy hunan. Dwi'n credu bod eisiau pwysleisio pethau eraill. Ac maen nhw'n dweud, mae eisiau pwysleisio, wel, be dwi'n dda yn neud? Ac dwi'n dda yn neud hyn, falle bod fi'n helpu'n dda yn neud coginio, helpu'r tlawd. Ac felly dwi eisiau bod yn un sy'n helpu'r tlawd trwy'n rhaid lot o fwyd iddyn nhw. Ac maen nhw'n teimlo'n dda yn ei hunan. Ond mae yna agweddau eraill, dyn nhw ddim yn hoffi, ac felly dyn nhw ddim eisiau. Mae fel, falle, os ydych chi'n meddwl am cadw'r sil. Cadw'r sil, dwi'n mynd ffansio cadw'r sil. Mae'r sil cyn di llun. A mae gen i ddwrnod prysur ar y llun, felly mae rhaid fi aros gartre di llun, mae rhaid fi roi plant yn y gwely am 5 o gloch. A mae rhaid i fi cael bath am 3 o gloch yn y pnawn. Mae rhaid fi eisiau lawr, a mae rhaid fi ymlacio. Allai ddim mynd i'r gwaith, fel ddim yn dystiolaeth, os fyddai di blino mynd i'r gwaith di llun. Ac felly maen nhw wedi creu rhyw gyfraith ei hunan. Mae'r berthynas yma chyfraith Duw, mae wedi hen fynd, ond dyma be mae pechod yn ei wneud. Mae wedi dallu ni i'r berthynas yma a'r ddeddfa. Ac mae dyn, pobl sy'n proffesu, yn meddwl bydd Duw siŵr o fod yn ei derbyn, cyn belled bod nhw'n wneud digon yn ei barn nhw. Yn sicr felly gan y cofio'n darllen rhywle, Duw, cario Duw. Mae Duw mor gariadus. Mae Duw mor drigarog. Mae mo'n llawn cariad. Mae Duw yn mynd i edrych dros y pethau yma. Dwi'n mynd i boeni rhyw lawer am yr agwedd yma fy mywyd i. Dwi ddim yn mynd i boeni rhyw lawer os dwi wedi methu fan hyn a methu fan draw. Os dwi ddim wedi gwneud beth ddylsyn i wneud. Ac felly, maen nhw'n meddwl Duw cario Duw. Ond dyna beth sydd mor bwysig yn meddyliau crefyddwyr efengyledd hefyd. Maen nhw wedi pwysleisio ar hyn. Gwrandewch ar y geiriau yma. Rhifeiniau 3 adnod 9 i 12 ac yn adnod 23. Beth gan hynny? A ydym ni yn fwy rhagorol? Nac ydym ddim. Canes ni a brofasom o'r blaen fod pawb yr iddewon a'r groegwyr dan bechod. Megis yma yn ysgrifenedig, a dyma'r pwysles, nid oes neb cyfiawn nac oes un, nid oes neb yn deall, nid oes neb yn ceisio Duw, gwirasant oll, eithant i gyd yn anfuddiol, nid oes un yn gwneud i'r daioni, nac oes un. Mae hwnna mor amlwg, mae mor glir. Dwi'n allwch chi ddim fod yn fwy clir yna? Ac yn adnod 23, o blegyd pawb a bechasant, ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. Dyna i chi dweud yn glir.
Pawb a bechasant, I chi wedi dod yn fyr o safon Duw. Pa bynnag gyfraith I chi wedi creu yn eich meddwl chi. Pa bynnag beth I chi meddwl I chi'n hapus gyda ge, sydd yn mynd I helpu chi gyrraedd y nefoedd. Be mae Paul yn dweud wrthyn ni, be mae gair Duw yn dweud wrthyn ni yw hyn, mae pob un o'n ni'n dod yn fyr o'r gyfraith, I ni'n dod yn fyr. Dyna'r broblem, dyna'r argyfwng. Mae yna argyfwng ar yr enaid, I ni'n dod yn fyr o safon Duw. Mae hwn yn broblem fawr, ond diwe? Tybiwn ni, faint o gapeli heddi sy'n mynd I ddweud wrth I cynulleidfa nhw, bod nhw, os cynulleidfa, bod argyfwng ar eu henaid nhw. A'r argyfwng yw hyn, ei bod nhw wedi dod yn fyr o'r safon. Petai chi'n dweud wrthyn nhw mewn unrhyw faes arall o fywyd, mewn aroliadau, mewn cyfweliad, beth bynnag yw chi wedi dod yn fyr o'r safon, bydden nhw'n deall, dyn nhw ddim yn cael mynd, ond chi'n dweud wrthyn nhw, chi wedi dod yn fyr o safon Duw, o'i gyfraith o berffeithrwydd, a mae hwnna'n golygu fyddwch chi ddim yn mynd i'r nefoedd. Dyna be mae'n dweud. Mae Paul yn dweud wrth y Galatiaid, mae pob un ohonom o dan felltith y ddedd. Crist a'n llwyr brynodd oddi yw'r felltith y ddedd. Dyma'r broblem. Gosododd Duw'r gyfraith, ond does dim modd I un ohonom ei gadw pam gan ein bod wedi'n genu'n bechaduriaid. Mae hwn yn broblem anferth ond diwe. Dydw I ddim yn gofyn I chi nawr os chi'n cytuno neu'n hoffi fe. Does dim hawl da chi feddwl os dawch penderfyniad chi yw cytuno da fe neu beidio. Does dim hawl da chi ddweud os chi'n hoffi fe neu beidio. Sneb yn gofyn hynny da chi. Pwy chi ddweud o Duw dwi ddim yn hoffi hwn? Dim wedi wneud gyda hwnna. Dyma yw'r gwirionedd. Dyma be mae gair Duw yn dweud. Mae Duw wedi dweud I fod wedi rhoi ei gyfraith, ond fyddwch chi ddim yn gallu gadw achos chi'n bechaduriaid. Ac felly, gan bo chi ddim yn mynd I gadw, a gan bo chi'n methu, mae Duw wedi gosod cos melltith barn am dorri ei gyfraith. Dyna'r argyfwng. Mae'n argyfwng anferth. Ac gan ein bod ni oll yn dod yn fyr o'r safon, I ni oll o dan condemniad Duw, ac I ni oll o dan melltith Duw. Gan ein bod wedi tramgwyddo fe. Bod Duw yn ddiw cariad, trigaredd a gras. Mae wedi gosod melltith. A mae'r ddau yn iawn. Mae'r ddau yn gywir. Mae Duw hefyd nid yn unig yn ddiw o drigaredd ac o gariad ac o ras, mae'n ddiw cyfiawn ac yn bir ac yn sanctaidd, ac felly ni all droi cefn ar bechod, a'r rhaid I ddiw ddelio â phechod, ac mae wedi gosod y felltith yma, mae wedi gosod y farn, mae wedi gosod y gosb, mae'r farn yn ofnadw dar guddiad 20 a 14, mae'n farn, mae'n anodd I ddarllen achos mae goblygiadau hwn yn erchill. Dwi ddim yn gallu meddwl amdano fe'n rhy hir. A fe ddylen ni, petawn ni, bydde fe'n trawsnewid bywyd yn sicr. A marwolaeth ac uffer na fwriwyd i'r llyn o dan, hon yw'r ail farwolaeth. Am farn, am felltith. Ond hyn y mae pechod a thramgwyddo Duw yn ei heiddi. Ond dyna yw'r broblem, dydyn ni ddim yn deall beth yw pechod, ni ddim yn deall beth yw sancteiddrwydd Duw. Ac felly ni ddim yn gallu deall hwn. Yr hyn I ni'n dysgu am Dduw yw nad yw dim ond ychydig yn flin. Allwch chi ddim dweud am Dduw bod Duw dim ond chydig yn flin am bechod. Mae chydig bach yn grac. Allwch chi ddim dweud na. Achos dw gair Duw ddim yn dweud na wrthyn ni. Dwi ddim yn dweud wrthyn ni bod Duw yn siomedig gyda ni. Dwi ddim yn dweud wrthyn ni, wel gan bod chi wedi anghofio byw bob dydd I fy ngogoneddu fi, dwi tipyn bach yn anhapus gyda chi. Dwi ddim wedi dweud, gan bod chi ddim yn cadw'r sabath dim mwy. Gan bod chi wedi newid lot. Gan bod chi ddim yn rhoi fy addoliad I yn flaenllaw yn eich bywydau chi. Gan bod chi ddim yn ofalu. Mae'n dweud, licen ni petai chi, ond does dim ots achos ni'n deall bod yn anodd. Enwedig yn yr oes hon. Ond mae bron iawn fel yna mae'r eglwys sy'n siarad. Mae bron iawn bod ni'n dweud wrth bobl, peidiwch â phoeni. Mae Duw yn deall. Mae bron iawn bod yr eglwys sydd wedi mynd fel yna. Wrth gyflwyno'r efengil, y rhai sy'n credu'r efengil hyd, bron iawn bod ni'n dweud, bod Duw ddim yn wir yn flin. Be ni'n deall fan hyn yw bod Duw yn llawn
digofaint. A mae ddigofaint yn holl bwerus. Mae ddigofaint yn dragwyddol. A ni ellir ymgyffred mawredd ei ddigofaint. Mae'n rhy erchill, mae'n rhy fawr. Mae'n rhywbeth i ni ddim yn gallu dechrau deall erchylltra pa mor ddig yw Duw a dyn, pa mor ofnadwy yw'r felltith yma. A mae'r felltith yma ar bob un a aned. Dyma'r argyfwng, Hebreaid 10 adnod 31, peth ofnadwy yw syrthio yn nwylo'r Duw byw. Bron iawn, byddwch chi ddim yn darllen hwnna yn yr oes hon. Byddwch chi'n dweud, wel, mae Duw yn llawn trigaredd a chared. Wrth gwrs i fod achos ni'n mynd i ddod at yr Efengyl nawr. Ond mae Duw hefyd yn llawn dicter a barn, mae wedi gosod melltith, mae wedi dweud, mae wedi rhoi i gyfraith, a mae wedi dweud, os chi'n dod yn fyr o fy safon i, fe fydd na felltith a fydd yn dragwyddol. Mae dyn wedi creu rhyw dduw sydd yn neis, ond yw e? Duw sydd yn anwybyddu'r mwyafrif o ddrwg. Neu o leia, mae Duw yn anwybyddu fy nrwg i, achos dwi ddim o ddrwg a pobl eraill. Y mae Duw yn gweld pechod am hyn, Duw, dyma beth ni'n deall, mae yn ei weld am ei holl erchylltra, ei holl fryntni, ei holl falchder. Mae Duw yn gweld y galon, mae Duw yn gweld yr enaid, yn gwrthod Duw, yn gwrthod ei fab, yn gwrthod yr Efengyl. Mae Duw yn gweld pob un nawr, prynhawn yma, sydd heb unrhyw awydd i ddod i di'r arglwydd, i fyw i wogoneddu fe. Mae'n gweld yn ei cylonau nhw, ac mae'n gallu gweld y balchder a'r bryntni. Mae'n gweld y codi dwrn yn y galon. Dwi ddim yn mynd i plygu ger bron Duw. Sa'n mynd i roi pnawn di sil i Dduw, sa'n mynd i roi unrhyw rhan o di sil i Dduw. A mae Duw yn gweld hyn, mae Duw yn gweld i hagwyn nhw tuag at ei fab. Mae'n clywed enw i fab yn aml. Yn cael ei ddefnyddio fel rheg. Mae'r Cymru'n arbenigwyr yn dydyn nhw yn defnyddio enw Iesu Grist fel rheg. Mae'r iaith Saesneg yn arbenigwyr a defnyddio enw Iesu Grist fel rheg. Dwi ddim yn siŵr am ieithoedd eraill, ond tybiwn i fod nhw. Yn defnyddio enw Iesu Grist fel rheg. A mae Duw yn gweld y cyfan. Ond yn ni oll o dan y felltith yma rydym yn gaeth i bechod. Nid oes modd i ni ryddhau ein hunan o'r fath gaeth ddiwed. I ni oll yn y carchar tywyllt i, mae'r felltith yma ar bob un ohonom ni naturiol. Dyna'r argyfwng, mae'r argyfwng yn anfer, dyna'r broblem. Faint o gapeli heddi fydd yn siarad am broblemau cymdeithas? Faint o gapeli heddi fydd yn sôn am broblemau eglwysi i efengyledd ac yn dweud mae eisiau ni fod yn fwy allblyg, mae eisiau ni fod yn fwy meddwl am gwledydd eraill, a bydden nhw'n dweud mae rhaid i ni hyn a llall, mae rhaid i ni fod yn fwy weithgar, mae rhaid i fod yn fewn cymdeithas, a maen nhw'n gwneud hwn i gyd, ond does neb yn sôn am argyfwng yr enaid. Ac yn sicr dyn nhw ddim eisiau dweud wrth unrhyw un sy'n dod mewn am y tro cyntaf. Rhag ofnydd a upsetio nhw, a dychryn nhw, a peri na ddont yn ôl eto. Ac y mae'r dirywiad yn parhau. Degawd ar ôl degawd ar ôl degawd. Mae'r Efengyl yn gwanhau. Wel, gyda chi symud ymlaen Achubiaeth yr enaid. Crist a'n llwyr brynodd oddi wrth felltith y ddeddf. Y broblem yw melltith y ddeddf. Y gosb y farn. Ond Iesu Grist a'n llwyr brynodd oddi wrth felltith y ddeddf gan ei wneithur yn felltith trosom. Darparodd y diwdod ffordd. Dyma i chi, dyma lle mae gras a chariad a thrigaredd Duw yn dod mewn. Ond o gwau yr rhai sydd i anwybyddu'r rhan gyntaf. Achos os nad i ni wedi deall yr rhan gyntaf, ddeallwn ni byth yr ail rhan o'i gariad a'i dras a'i drigaredd. Darparodd Duw un y byddai'n talu'r pris am ein rhyddhau o'r faith garthiwed erchyll. Fe ddarparodd un y byddai'n delio ar felltith oedd arnom. Mae peth yn anferth o Duw. Mae yna felltith arno ni. Mae yna farn arno ni. Ni di methu, ni di torri cyfraith Duw. Mae'r berthynas a ni a Duw wedi dorri i ni'n geithweisio ni bechod ac i Satan. Mae'r broblem yn anferth. Ond beth sy'n digwydd? Mae Duw wedi darparu un fydd yn delio gyda'r felltith, yn tynnu'r felltith i ffwrdd. A dim ond un oedd yn abol i wneud hyn, Iesu Grist. Fel dyn yn dod i'n cynrychioli ni, ond yr oedd hefyd yn Dduw yn abol i dalu'r fath pris, yn abol i ddelio ar fath felltith. A dyma be mae gair Duw yn dweud, Crist a'n llwyr brynodd oddi wrth felltith y ddeddf, sut gan ei wneithur yn felltith trosom. Gallwch chi ddim fod yn fwy clir yna.
Mae'r broblem na, mae'r ateb na. Crist yn llwyr brynodd oddi wrth belltith y ddedd. Sut gan ei wneithir yn felltith trosom a meiriau? Dyna yw'r efengil. Nid ni'n trio yn ein balchder gwneud ambell i weithred dda, yn y gobeith y bydd Duw yn fodlon gyda'n ymdrechion ni. Dyna beth mae Cristnogaeth wedi dod. Hyd yn oed Cristnogaeth efengyledd. I ni'n profesu bod ni'n credu ambell beth. Ni'n dweud bod Iesu Grist yn waredwr arno ni, ond i ni yn pwysleisio'n gweithredoedd efengyledd allanol. Ac falle llawer yn pwyso ar ei gweithredoedd efengyledd. Maen nhw'n pwyso, nid ar Grist, maen nhw'n pwyso ar ei gweithredoedd efengyledd. Maen nhw'n pwyso falle ar y ffaith bod nhw'n edrych y rhan, bod nhw'n edrych fel Cristnogion, bod nhw'n neud y pethau iawn. Ac mae'r rhaid gofyn y cwestiwn, ar bwy ych chi'n pwyso? Ai ar eich gweithredoedd efengylaidd neu ar Grist? Mae yna wahaniaeth, mae'n wahaniaeth anferth. Mae'r gwahaniaeth rhwng uffern a nefoedd. Mae mor bwysig. Ond mae'n glir fan hyn. Mae Duw wedi dweud wrth ddim ni allwn wneud hyn i'n heneidiau. Ni allwn fodloni disgwyliadau'r tad ar ben ein hunan. Amhosib i ni ei blesio fe. Amhosib i ni ddelio gyda'r felltith yma sydd wedi dod arno. I ni'n barod wedi'n geni o dan y felltith yma achos ni'n bechaduriaid. Dim byd ni'n gallu wneud am peth. I ni o dan y felltith. Ers yn fabanod. Ers sy'n ni cael ein geni. Ac felly ni methu wneud dim byd. Ond fe ddath un i ddelio gyda'r felltith. Dyna be mae'n dweud. Mae'n pechod ni rhy fawr, mae'n rhy erchill. Rhaid cael barn, rhaid cael cosb. A'r gosb yn dragwyddol. Ond dyma yw gras Duw. Anfonodd Duw ei fab, yr arglwydd Iesu Grist. A wneud yn felltith trosom ni yn ein lle. Dyna be mae wedi dweud wrthon ni. Os oes yna unrhyw un trwy ras Duw, trwy waith yr Ysbryd Glân, o'r diwedd i gweld yr berthynas ar ddedd ac wedi gweld bod nhw wedi dod yn fyr o safon Duw, a na fedra nhw cadw'r gyfraith, a na fedra nhw blesio Duw. Na fedra nhw fod yn ddigon da i fynd i'r nefoedd. Ac maen nhw'n meddwl, sut fedra i fynd i'r nefoedd te? Sut fedra i wella fe hunan? Sut fedra i cael sicrwydd fy mod i'n Gristion? Ac falle bod nhw'n mewn penbleth ac mewn dryswch, mewn ofnau efallai. Efallai bod nhw'n teimlo'n sal yn gorfforol. Ond y neges i angen nhw glywed yw hyn. Fe nath Duw ei fab Iesu Grist yn felltith trosom ni yn ein lle ni. Ond sut gall hyn fod gan Iesu Grist? Ni wedi darllen yn barod bod Iesu Grist yn berffaith, ei fod yn sanctaidd. Fe gadwodd Crist yr holl gyfraith. Sut gall e fod yn felltith? A beth ni'n dysgu hyn gan y gosodwyd arno ein camweddau ni, ein pechodau ni. Eseia 53 adnod 6 yn dweud yn glir, na ni oll a grwydrasom fel defoed, troesom bawb i'w ffordd ei hun, a'r arglwydd a roddes arno ein hanwiredd ni i gyd. Dyna beth sydd wedi digwydd. Mae'r arglwydd wedi rhoi ein camweddau ni, ein hanwireddau ni, ein brynt ni, ein pechod ni ar yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n pechod yn cael ei gyfrif arno ac wrth gwrs yr oedd marwolaeth dirprwyol Iesu Grist yn wirfoddol. Nid oedd Crist yn bechadur, ond y mae'n cymryd ein pechod arno Dyma be mae'n neud. 2 Corinthiaid 5:20, gan ysyr hwn nid adnabu bechod, a wnaeth fe yn bechod drosom ni, fel yn gwneled ni yn gyfiawnder Duw ynddo Dyma beth sydd yn digwydd, mae'n pechodau ni'n cael ei gyfrif arno Dwi ddim yn bechadur. Sylwch, ei wneud yn bechod drosom, nid ei wneud yn bechadur drosom. Mae'n pechodau ni'n cael ei rhoi arno Nawr, fe sy'n gyfrifo, fe sydd yn wynebu'r barn, fe sy'n gwynebu'r felltith. Mae'r euogrwydd yn cael ei rhoi arno fe. Dyw e ddim yn gwneud synwyr nag yw. Dyw'r efengil ddim yn gwneud synwyr. Dyw e ddim yn deg nag yw. Dyw e ddim yn deg bod Iesu Grist yn dod i'r byd yma ac mae e'n cael ei roi ar y groes ac mae'n pechodau ni yn cael ei roi arno fe. Dwi ddim wedi gwneud dim byd o le. Mae wedi cadw'r gyfraith yn berffaith. Mae wedi gwneud y cyfan i fodloni gofynion y tad yn ein lle ni. Ond gan fod cyfiawnder yn goffod digwydd, rhaid delio a chosbi, mae'r felltith yma, melltith y ddeddf, rhaid cael cosb. Ac felly yn o'r y groes,
dioddefod Crist y felltith yn ein lle, am bris. Oedd yn rhaid iddo dalu i'n rhyddhau ni o gaethiwed. Dyma oedd y pris i'n rhyddhau ni o bechod ac o gaethiwed Satan. Yr oedd rhaid iddo rhoid ei fywyd, roedd rhaid iddo dywall i waed. Dyma oedd yr unig ffordd. Dyma'r ffordd y trefnwyd cyn i'r byd cael ei lunio. Dyma oedd y ffordd y cytunwyd, y byddai tad yn anfon i fab, a byddai Iesu Grist yn dod, a fe ddath e'n wirfoddol, ac fe roddodd ei ddwylo pur ar led, ac yno ar y groes, tynnwyd ein pechodau ni, a'i rhoed arno fe, a na'r fe sydd yn gwynebu'r felltith, mae'r felltith yn erchyll, mae'n uffern tragwyddol, ond mae'n cael ei rhoed ar Grist. 1 Corinthiaid 6:20, canis gwerth y prynwyd chwi, gan hynny gogoneddwch Dduw yn eich corff, ac yn eich ysbryd yr rhai sydd yn eiddo Duw, gwerth eich prynwyd chwi. Am bris. Y gorodd ffynon ar y groes, lle llifodd ei waed, lle byddai modd i bechaduriaid cael ei golchi yn ei waed ef. Yno ar y groes deliodd Iesu Grist a'n problem fwyaf. Dyma yw'r broblem fwyaf. Dyma'r neges sydd angen i bobl i glywed bob sil. Ein bod o dan felltith y ddeddf, ein bod ni o dan melltith Duw, ond fe gymerodd y farn y digofaint, fe nath Iesu Grist ei gymryd yn ein lle ni. Sylwch ar hwn. Crist a'n llwyr brynodd oddi wrth felltith y ddeddf. Mae'n anhygol yn diwedd. Ambell chi gallu anghofio'r geiriau bach yna a'n llwyr brynodd. Gallech chi fod yn rwydd iawn darllen e. Crist a'n prynodd oddi wrth felltith y ddeddf. A bydda hwnna'n ddigon. Ond mae'r arglwydd wedi rhoi y geiriau yma i ni, Crist a'n llwyr brynodd. Rhag on bod yna rhywun yn meddwl, falle bydd yna ambell i beth yn cael ei adael allan. Mae'n dweud, a'n llwyr brynodd. Does dim byd wedi anghofio, neu does un stein. Does dim un stein fach yn cael ei adael ar ôl, nid oes un rhan fach o'r taliad heb ei dalu. Talodd Iesu Grist y brydwerth yn llawn. Ystyriwch fawredd y fath dioddef. Yno ar y groes, pan gosodwyd ein pechod ni ar Iesu Grist, pan gosodwyd hyn oll, dim dim ond ni'n hunan, ond ei holl blant, pechod ei holl blant, am fynydd o bechodau. Yr holl gyhyddiadau'r gyfraith. Yn gweld ein holl bechodau arno ef, yno ar y groes. Ac felly dath condemniad y tad. Dwi ddim yn rhywbeth newn ni byth deall. Mae'r peth mor fawr. Mae'r peth mor erchyll. Ai am fy meiau i, dioddefodd Iesu ar y groes. Ond ni ddim yn sôn am dwm am fy meiau i, a mae'r un yn erchyll. Am feiau ei holl blant dros yr holl ganrifoedd. Ac yno ar y groes, mae hwnna rhywbeth sydd y tu hwnt i'n deall ni. Yno ar y groes wrth y roed i ddwylo pur ar led, fe gafodd ein holl bechodau ei rhoed ar ef, ac fe dalodd fe'n llwyr brynodd ni. Fe dalodd pris i'r geiniog, i'r eiliau, i'r un olaf. Doedd dim un pechod heb i ddelio ge. Ac yno condemniwyd Iesu Grist a y felltith erchyll tragwyddol yma, hyn sydd yn gyfwerth ac uffern i'w holl blant, ac holl tragwyddoldeb i'w holl blant, yma yw chi erchyll, hwnna oll yn cael ei roed ar Iesu Grist, ac yno ar y groes, cymerodd ef ein melltith oddi arnom ni. Does dim melltith ar blant yr arglwydd mwyach, pam mae Iesu Grist wedi cymryd oddi arno ni. Mae'n anferth yn diwedd. Am Argyfwng, ond am Achubiaeth enaid. Mae'r Argyfwng yn erchyll, ond mae'r Achubiaeth yn anferthol, yn llawn gras, yn llawn trigaredd. Fod Iesu Grist wedi dod a wedi gwneud y fath beth, bod wedi cymryd ar y groes y felltith, gosodwyd ar ef y farn, y gosb, yr uffen hyn oedd yn gyfwerth ac uffen tragwyddol ar Iesu Grist, ac fe dalodd pris yn llawn fe'n llwyr brynodd. Wel i orffen, beth am angen eich enaid chi? Gai ofyn ydych chi wedi dod i weld eich heiddiant chi. Dyma yw'r broblem. Nid yw pobl yn gweld bod problem. Nid yw pobl yn gweld nad ydynt wedi cadw'r ddeddf. Dyn nhw ddim un o'n gobeithio yw'r ddeddf. Dyn nhw ddim un o'n teimlo presenoldeb Duw.
Dyn nhw ddim yn gweld bod nhw'n atebol ger ei fronau. Dyn nhw ddim yn gweld bod nhw'n heiddiannol o'i farnau. Ac na fydd yr ysbryd glân yn dod lawr ac yn agor llygaid pobl i ddangos iddynt yr argyfwng mwyn yn nhw ddod i weld yr achubiaeth. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi gweld eich heiddiant eto? Ydych chi wedi dod i weld hynny? Os nad, ydych chi gweddiwch hyn oedd i'w graslon agor llygaid fe yna i weld fy angen am Grist. Gad i mi weld fy angen am Grist. Neu ydych chi dal i feddwl eich bod yn ddigon da? Dyma beth sy'n tragedy. Efallai bod yna rai sydd yn gwrando o leia. Efallai bod yna rai sy'n gwrando sydd wedi bod ar rhyw fath o ddiddordeb a rhywbeth crefyddol, a falle o ran chwilfrydedd yn dod mlaen i'r wefan ac yn gwrando ar hwn ac yn meddwl beth yw'r neges. Ac efallai bod rhai felly crefyddol, bod chi'n meddwl bod chi'n ddigon da, bod chi yn gapelwr neu'n gapelwraig. Ond chi ddim wedi deall bod yna felltydd a bod chi wedi torri cyfraith Duw. Efallai bod chi'n meddwl bod yr hyn oll am wneithoch chi dyma, bod chi ddim wedi gwneud gormod o ddrwg i neb, a bod digon o bethau da ganddoch chi grafu mewn i'r nefoedd. Neu fallai'ch bod mor falch mae nid crafu mewn o'n ewch, mae rhai fel hyn. Maen nhw'n meddwl mai dim ond crafu mewn maen nhw'n mynd i wneud i'r nefoedd, ond maen nhw'n meddwl byddwn nhw'n cerdded mewn a cefn yn syth llawn hyder. Edrychwch arno fi, dwi wedi cyrraedd. Os felly ystyriwch eich bod yn dewis y felltydd o ddedd. Os felly ystyriwch hyn eich bod chi o dan felltydd o ddedd. Os chi'n dewis y llwybr hynny, mae trwy weithredoedd y ddedd yna sylweddolwch hyn i chi o ran dewisiad hefyd yn rhoid eich hun o dan felltydd o ddedd. Achos chi wedi gosod eich hun o dan y safon mae Duw wedi rhoi a'r safon i'w perffeithrwydd. Os i chi am fynd i'r nefoedd, yn ôl gair Duw, rhaid i chi fod yn berffaith. A ni all neb fod yn berffaith. Ac felly mae'n argyfwng yn dwi. Mae'n broblem. Yn ôl hyn, ni all neb fynd i'r nefoedd. Yn ôl hyn, os ych chi'n goffod cyrraedd y safon, rhaid cyrraedd perffeithrwydd, rhaid i chi fod yn berffaith, fedrwch chi ddim, ac felly mae'n broblem. Ac felly hyn, i ni'n gweddio byddwch chi'n dod i weld na fedrwch chi gyrraedd y safon, ond gweddiwch y bydd Duw yn agor llygaid eich enaid i weld eich angen, i weld eich pechod, ac i weld be mae Iesu Grist wedi wneud trosoch chi. I chi ddod i'r man i weld Iesu Grist ar ei groes ef, a syllu ar fab Duw. A syllu ar yr hyn a wnaeth yn eich lle, iddo gadw'r gyfraith yn eich lle. Dyna beth i ni am i chi weld. I ni am i chi weld pan i chi yn ymwybodol o argyfwng yr enaid, fod Iesu Grist wedi dod, a'i fod wedi cadw'r gyfraith yn eich lle chi, ei fod wedi mynd ar y groes, a'i gosod ei ddwylo pur ar led, a bod ein holl bechodau ni wedi osod arno fe, a bod y felltydd y ddedd wedi cael ei roi arno fe, a'i fod wedi gosbi yn ein lle ni. Felly wrth droed y groes, os fydd yna rhai nhw'ch chi'n mentro dod, a byddwch chi'n dod ac yn ystyried mae dyma'r unig ffordd o achubiaeth yw i ddod at droed y groes, fe fydd ffydd yn rhoi i chi. Mae Habacuc yn yr Hen Testament yn dweud hyn, wel hwn am chwydda nid yw uniawn ei enaid ynddo, ond y cyfiawn a fydd byw trwy ei ffydd. Yn wir, ef sydd yn ei ras yn eich arwain at y groes, a ef sydd wedi dangos i chi eich enaid, a'ch argyfwng eich enaid. Ac yna ni'n gweld, os ewch chi chydig adnodau nôl o'r testyn, adnod 11, y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd eto. Mae'r neges yn glir drwy ddi draw, wrth ddod at droed y groes. Mae rhaid dod, mae rhaid i chi ddod. Ond wrth chi ddod at droed y groes, mae'n rhoi rhodd o ffydd sydd yn galluogi'r enaid i ymddiried ac i gredu. Sut mae'r ffydd yna'n cael ei rhoi, i ni ddim yn gallu dweud, ond un peth ni'n gwybod yw, am un adeg o'n i'n ddall yn nawr yn gweld, yn farw o nawr yn fyw. Gynt ddim yn credu, nawr yn credu. Un waith o'n i ddim yn gallu ymddiried, nawr yn gallu ymddiried. Un waith heb heddwch, nawr wedi derbyn heddwch. Sut digwyddodd ni ddim yn gwybod, ond un beth mae gair Duw yn dweud wrthyn ni yw hyn, wrth i'r ysbryd glân weithio yn ni, a dangos i ni'n pechod, ac yn arwain ni a droed y groes, wrth i ni ddod a chyffesu, ac edifarhau mae'n rhoi ffydd i chi. Mae'n galluogi chi ymddiried eich enaid yn yr hyn mae Crist wedi wneud drostoch chi. Bod ef wedi cymryd y felltydd y ddedd ohonom. Ac ni all un cyhyddiad dod yn ein herbyn, pam mae Iesu Grist wedi talu'r pris yn llawn. Dim syndod i'r emynydd dweud, diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Am fraint i'r Cristion. Am fraint i'r Cristion gallu dweud hyn, does dim condemniad mwyach.
Pam? Y mae melltith y ddeddf wedi gymryd oddi arna i. Y mae Crist wedi talu'r pris, mae wedi gwneud y cyfan. Mae'n dweud fan hyn, Crist, a'n llwyr brynodd, oddi wrth melltith y ddeddf. Sut? Gan i'w neithir yn felltith trosom. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch am ffordd iachawdwriaeth, ac o Dduw yn gweddio bydd na rai yn dod i weld Argyfwng ei heneidiau. Ond ar ôl dod i weld yr Argyfwng, yn dod i weld Achubiaeth yn Iesu Grist. Te'r gweithio ni'n plith trwy dy lan ysbryd, y bydde di'n argyhoeddi, y bydde di'n agor llyged eneidiau llawer, ac yna'n arwain nhw at droed y groes. Bendithio diogela ni nawr, i ni'n gofyn i'n ôl trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen trwy ganu emyn rhif 303. Pam o pam bechadu'r cyndyn, pam y colli denau drud, mae dy grewr heddiw'n gofyn, pam yr ymgyndynu cyd. 303, gewn ni sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.